مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلم ترقدت عيني، وأجمل من كلم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ارجو دانهٔ سبل ختم الرسل، مولاي کل جسم غبار ره کو بخشا، فرود وادی سینا. نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki ankor enn fwa inn akord nou lokazion pou reyni dan Dargah Ilahi pou akonplir Salatul Juma avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so Dargah, e par wasila Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer koboul tou nou bann dwa e li gid nou dan semin de Ihdina Sirat al-Mustaqim. Amin, summa amin, ya Rabbal Alamin. Azordi nou, Mousalman, nou finn gagn enn gran oportinite, oubien nou kapav dir nou gagn enn gran lokazion, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou de Eid dan enn sel zour. Kouma nou kone ki Yawmul Jum'a, se enn Eid pou Mousalman, e deziem Eid, nou pou trouve ki Eidul Adha, vedir seki nou fer sakrifis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik nou letan Sayyiduna Ibrahim alayhis salam pe amenn so garson Sayyiduna Ismail alayhis salam pou al fer zabah. Anrout, ena enn lennmi de Lislam, oubien nou kapav dir enn lennmi de bann moumin, ki nou apel Iblis, ki inn koumans fer waswasa. Plizier bann oulama karam finn koz apropo sa, me inshallah azordi nou koz enn tipe apropo sa tantasion ki Iblis fer lor Mousalman. Azordi, letan nou koz sakrifis, nou koz kourbani, inn koumanse depi Sayyiduna Adam alayhis salam, e parol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, inshallah, ziska Kiyamat osi, nou pou kontigne fer sa amal la, nou pou kontigne exprim nou muhabbat, nou lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala e pou so Rasoul Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me sak bon travay, sak bon amal ki nou pou akonplir, pou ena enn obstak, pou ena enn baryer, e sa baryer la, pena personn exsepte Iblis. Vedir letan Mousalman li akonplir enn amal pou Allah subhanahu wa ta'ala, Iblis li pa kontan sa aksion la. Mem letan bann Mousalman, bann moumin, zot ena lotorite lor zot nafs, vedir zot kontrol zot nafs, sa kiksoz la si Iblis li pa kontan. Pe inport ki amal ki nou pou fer, ki li swalat, ki li zakat, ki li hajj, ki li roza, ki li sadqa, ki li khayrat, pe inport ki ibadat ki nou pou fer, pou ena lame de Iblis ladan. Vedir Iblis, li pou fer met baryer, Iblis, li pou met obstak, Iblis, li pou anpes ou fer sa bann kiksoz la. E dayer, Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, kitab hidayat, Quran, enn liv de lagidans. Dayer, li fini explik nou, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Ki ena enn ki apel Shaitan, Iblis, li zot lennmi deklare. Vedir, li, li pa kontan letan Mousalman fer bon aksion. Li pa kontan letan Mousalman li fer bann bon amal, Iblis, li pa kontan. Parfwa Iblis limem, li fer aksion la, e parfwa Iblis, kouma nou dir, Iblis fer waswasa lor enn personn, e sa personn la, li, li azir kom Iblis. Ena de kalite la. Enn premie, nou pou gagn Iblis limem ki li fer waswasa, li fer bann move kiksoz, li tant bann insan, li tant bann Mousalman, E deziem kiksoz, nou pou trouve ki Iblis li fer enn waswasa, e sa personn ki li finn fer waswasa la, li, li koumans azir kom Iblis mintnan. Alor, letan nou reviz, letan Sayyiduna Ibrahim alayhis salam pe amenn so garson Sayyiduna Ismail alayhis salam ver Mina, an semin, plizier fwa Shaytan finn fer waswasa. Me waswasa Iblis inn fer lor Sayyiduna Ibrahim alayhis salam, sa pa'nn finn inflians li. Iblis inn fer waswasa lor Sayyiduna Ismail alayhis salam, sa osi nou dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li. Pe inport ki nabi, ki rasoul, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, letan Shaytan, Iblis inn fer waswasa, Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li. Parey letan nou koz apropo Sayyiduna Yusuf alayhis salam. Letan nou koz apropo Sayyiduna Yusuf alayhis salam, zame Yusuf alayhis salam pa dir ki mwa mo finn sape avek sa guna la, avek sa pese la, non. Li dir, mo Rab finn sov mwa. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala finn sov mwa. Zame li pa'nn atribie sa kiksoz par limem. Me li dir, o bann insan, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn sov mwa kont sa pese la. Alor koumsa mem, letan nou get Sayyiduna Ibrahim alayhis salam e so garson Sayyiduna Ismail alayhis salam, letan Shaytan li fer waswasa, Shaytan inn fer inflians bann la, sa pa'nn finn travay lor bann la. Vedir zot pa'nn finn inflianse par waswasa Shaytan, par tantasion Shaytan. Mintnan, letan Sayyiduna Ibrahim alayhis salam, li pa'nn finn tante, Sayyiduna Ismail alayhis salam pa'nn finn tante, fini kone ki sa Khalil, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa fasil pou tant bann la osi fasil. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, parey koumsa mem, letan enn mousalman fer enn bon aksion, ena plizier kalite form ki Iblis li atake. Par exanp, kouma nou koz apropo kourbani, apropo sakrifis. Ena plizier bann kalite ki Iblis li atake. Par exanp, nou dir, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki ena bann zanimo, bann gro zanimo ki nou kapav fer set par. Par exanp, samo, bef, vas, toro, zenis, sa bann gro gro zanimo la, nou pou kapav fer set par. Alor, sa set par ki nou pou fer dan enn gro zanimo la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir kiksoz esansiel ki zot gete, gete eski sa bann personn ki pe pran par avek zot la, eski zot bann personn korek. Personn korek vedir ou gete eski sa bann personn la li pe kontribie halal pou fer sa kourbani la. Par exanp, si sis personn ena lamone halal, e setiem personn, par exanp, enn par finn kout 300 ero, sa setiem personn la, li'nn met 299.99 santim halal, 1 santim haram ladan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa setiem la e sa sis personn la, zot kourbani li pa valab. Mintnan, lakestion se poz, ki nou apel haram? Par exanp, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn personn li pa malad, vedir li bien, li an bonn sante, li pa malad, me li pa'nn al o boulo, li pa'nn al travay. E landime, li'nn pran enn are maladi, oubien inn al kot dokter, oubien inn al, pe inport kot inn ale, inn gagn enn papie pou prouve ki li malad e li'nn finn donn sa so patron. E sa zour ki ou'nn pran are maladi la, anverite, ou pa ti malad ou. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa zourne ki sa patron la finn pey ou, sa lamone la li haram. Vedir dan ninport ki fason si ou trise, li pou konsider kom haram. Pou sa ki nou get Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات." Halal li kler e haram osi li kler. E ant sa de kiksoz la, ena enn kiksoz ki nou apel mushtabihat, dout. Sa dout la, si nou bizin evit li. Alor, kiksoz esansiel, letan nou pe akonplir kourbani dan enn gro zanimo ki ena set partisipan, nou bizin asire sir 100% ki sak personn ki pe kontribie pou sa kourbani la, sa larzan la, li bizin halal. Sa enn kalite. Deziem kalite, vedir enn kalite ki Iblis li kapav fer waswasa dan sa fason la. Vedir enn personn, li kapav mal gagn so larzan, oubien li koz manti, li gagn so larzan, li konsider kom haram e li met li dan sa kourbani la. Vedir enn kalite ki Iblis kapav atake, vedir li fer ou fer kourbani avek lamone haram. Deziem kiksoz, letan nou fer kourbani, ena enn zour spesifik, ena enn mwa spesifik e ena enn ler spesifik. Vedir si enn personn dan Muharram li fer kourbani, kourbani la li pa valab, parski pa so period pou fer kourbani sa. Parey koumsa mem, dan mwa Zilhijja, oubien Zulhijja, nou akonplir kourbani, neviem, 10iem, 11iem, vedir nou ena trwa zour ki nou kapav fer kourbani. Me si enn personn li fer kourbani 22iem Zulhijja, oubien 20iem Zulhijja, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir zanimo la li halal, wi, me selman li pa konsider kom ibadat. Li pa konsider kom kourbani. Alor, plizier masala vini ki letan Seytan li atake, li atak dan plizier bann form. Parfwa ou mem ou pa reflesi ki Seytan pe atake dan sa fason la. Parfwa ou mem ou pa reflesi sa. Letan nou koz pou sakrifie, letan Sayyiduna Ibrahim alayhi salam pe sakrifie so garson Sayyiduna Ismail alayhi salam, le bi se pa pou sakrifie enn zanfan, pa sa bi la. Bi la, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer enn tes avek Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. E pou sak enn ehle iman, pou sak enn krwayan, krwayant, Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes avek li, pe inport ki moman. Parfwa li fer tes dan moman de kontantman, parfwa Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes dan moman de tristes, parfwa Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes, pe inport ki moman Allah subhanahu wa ta'ala kapav fer enn tes avek ou. Alor, Sayyidina Ibrahim alayhi salam, letan linn aksepte, so iman, so muhabbat pou Allah subhanahu wa ta'ala inn depas tou bann kiksoz materyel, ziska linn aksepte sakrifie so garson pou Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir la nou gagn enn lide, si enn personn li pe fer kourbani, li pe sakrifie enn zanimo pou montre lizie dimoun ki li, linn pran enn gro bef, alor sa kourbani la, li pa valab. Oubien, li pe fer kourbani, e sa kourbani ki li pe fer la, li ena niyat pou gagn laviann, li ena lintansion pou gagn laviann. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa osi li pa valab. Alor, dan plizier bann form ki Seytan atake. Alor, letan Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, so muhabbat, so lamour pou Allah inn depas sa, linn aksepte sakrifie so garson, e so garson osi pa ninport ki garson. Enn garson ki Koran pe dir nou, li pe dir so papa, "If'al ma tu'mar," ki, o mo papa, seki to'nn gagn, to'nn ordone pou fer, alor akonplir li. Vedir, kan enn zanfan pou rezonn dan sa fason la, letan alabaz, apeti mem, so paran inn fer enn bon tarbiyat pou li. Linn fer enn bon formasion pou li. E arive sa zanfan la grandi, sa zanfan la ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker. Si enn personn ena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker, vedir plizier bann etap li pou kapav monte. Me si enn personn li pena lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala dan so leker, tou kiksoz posib pou li. Li kapav vinn dan masjid, li koz manti. Li kapav trap Koran, li koz manti. Li kapav fer tou bann kiksoz parski lafreyer Allah pena mem dan so leker. Enn zour pou rann kont, sa li pa gagn mem traka li. Li pa gagn sa traka la, kifer? Parski seytan inn akapar li dan tou kote. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki letan Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, li pe fer zaba so garson, alor Jibrail alayhi salam, ki linn fer? Linn pran, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lord ki, o Jibrail alayhi salam, pran enn mouton kouler blan dan Jannat e enn mouton ki ena korn, pran li, ranplas li par sa zanfan Sayyiduna Ismail alayhi salam, ranplas li laba. Letan Sayyiduna Ibrahim alayhi salam pe pran mouton depi dan Jannat pe vinn ver dunya, pe vinn ver later, linn gagn enn freyer. Ki freyer linn gagne? Li dir atansion, li fer enn ti retar, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam koumans egorze. Alor, sa ti efreye ki linn efreye la, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar", linn fini ariv lor dunya. Linn ranplas sa mouton la par Ismail alayhi salam, linn retir Sayyiduna Ismail, linn met sa mouton la. Letan Sayyiduna Ibrahim alayhi salam pe santi ki kouto la pe koupe, li dir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar." Letan linn fini pas sa, li trouve ki kouto la inn koupe, linn retir sa band la, linn retir sa riban la, linn trouve ki Sayyiduna Ismail alayhi salam inn deboute akote, li dir, "Allahu Akbar wa lillahil hamd." Sa osi, sa takbir e tashrik, Allah inn kontan sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, li wajib lor sak enn mousalman depi Kiyamat, ki letan ariv premie, 9em Zilhijja, 10em Zilhijja, 11em, 12em, 13em, depi namaz Asar, li wajib lor sak enn mousalman pou fer takbir e tashrik. Mintnan, letan nou koz an term nou insan, letan nou, nou sakrifie. Letan nou pran enn zanimo, ki li enn bef, ki li enn mouton, ki li enn toro, pe inport ki zanimo li ete, seki gagn drwa fer kourbani. Par exanp, ena boukou zanimo ki halal, me nou pa gagn drwa sakrifie. Par exanp, nou koz apropo serf. Li halal pou manze, me selman nou pa gagn drwa egorze. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou, bann zanimo ki nou gagn drwa egorze pou fer sakrifis pou kourbani. Par exanp, nou dir ki enn personn inn vini, li fer bismillahi Allahu Akbar, linn egorze. Zanimo la, li ankor, vedir so rouh, so lam pa ankor sorti konplet, alor li ankor pe debat. Enn lot personn inn vini, linn pran kouto, linn pas li ladan. Linn pas li kot linn egorze la. E si linn dir Allahu Akbar, linn sape. Sa kourbani la, li jaiz. Me si zame enn personn inn egorze, enn deziem personn inn vini, li pa'nn dir bismillahi Allahu Akbar, linn pas kouto la, pa zis kourbani la ki pa valab, me laviann la si pou manze, li pa valab. Parski li pa'nn finn pran Allah subhanahu wa ta'ala so nom pou egorz sa zanimo la. Parey koumsa mem, azordi, boukou personn anvi vinn bouse. Tou personn anvi vinn bouse dan peryod Bakraid. Me selman a kondision ki li, li pa pou kapav trap enn kouto limem pou egorze, alor li trap sa personn ki pe egorze la so lame. Me si sa personn ki pe egorze la, li'nn dir Bismillahi, Allahu Akbar, sa personn ki'nn trap so lame la, li, li pa'nn dir, parey koumsamem. Ki sa zanimo la, si li pa'nn dir Bismillahi, Allahu Akbar, mem li si li'nn trap so lame, zanimo la pa les kourbani, li pa valab, laviann la pou manze si li pa valab. Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki sa zanimo la, li pou res enn temwin pou ou zour de Yawmul Qiyama. Vedir sa zanimo la, li pou res enn temwin pou ou, pou zour de Yawmul Qiyama. Ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn sakrifie mwa pou ou plezir, o Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, letan nou pran sa zanimo la, nou bizin donn li enn bon tretman. Letan nou atas li, nou egorz li, nou bizin egorz li dan enn fason ki li pa blese. Oubien nou pa gagn drwa bat enn zanimo ki nou pou al fer sakrifis, e nou pa bizin bat li dan tel fason ki li fer enn mark oubien li fer enn defo dan so lekor. Parey koumsamem, letan nou koz apropo kourbani, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki parfwa arive, ou'nn pran, azordi nou ena fasilite, zot fer kourbani dan bann plas spesifik. Nou dir ki nou fer kourbani dan labatwar. Alor, ena tou bann kiksoz, kouma dir, tou bann kiksoz, tou bann materyo ena pou travay. Alor, nou pa gagn sa bann problem la. Me si zame nou'nn pran enn zanimo pou fer kourbani devan nou laport, oubien noumem nou pe fer kourbani, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, par exanp, ou'nn zet enn gro zanimo oubien enn mouton. Letan ou'nn egorze, avan ki sa disan la tom lor later, Allah subhanahu wa ta'ala dir li ariv enn ot nivo devan Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir sa zanimo la, ni disan, ni laviann ki tien, me sa amal ki nou pe fer la, sa aksion ki nou pe fer la, sa ki konte. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki avan ki sa disan la tom lor later, li ariv enn ot nivo devan Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan nou fini egorze, inn ariv, par exanp, nou'nn egorze, nou bizin fann so vant oubien tir lapo. Bann Morisien, nou pou konpran li pli bien. Kouma nou egorz enn gro zanimo, nou met kal. E kal la, ou kone avek ki mete? Avek lapat zanimo. Vedir, li koup lapat zanimo la an premie, li met enn kal. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si sa zanimo la, li pa'nn mor konpletman, ou'nn koup so lapat, apel sa enn zoulm ki ou'nn finn fer lor li. E pa zis zoulm, sa lapat ki ou'nn koupe la, ou pa gagn drwa manz sa lapat la. Parski so rouh, so lam, li pankor sorti konpletman. Vedir, bizin atann letan nou'nn egorz enn zanimo, nou bizin atann sa zanimo la li fre, vedir li mor konpletman. Apre, lerla ki nou ouver, nou tir trip, oubien ki nou fer, nou pou netwaye. Koumsamem, letan nou'nn pran par pou kourbani. Azordi, inn ariv dan lepok kourbani, tou personn inn vinn bouse. Mem enn brakonie si inn vinn bouse azordi. Kifer? Zis an term biznes. Zis an term larzan. Vedir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou'nn aste enn zanimo, par exanp, ou'nn aste enn vas, e sa vas la ena dile, si ou'nn retir dile depi dan sa vas la, ou pa gagn drwa bwar sa dile la, ou bizin donn sa bann yatim, bann miskin, bann fakir. Ou bizin donn sa bann pov. Si ou'nn egorz enn zanimo, alor, dapre sharia, li dir ou ki ou bizin pey sa zanimo la, vedir sak enn personn li bizin gagn parey. Pa enn la pou gagn zis laviann, enn la pou gagn zis lezo. Alor, sak enn mousalman, letan li pran par dan enn gro zanimo, tou li bizin gagn egal e bizin peze. Vedir, si sannla gagn 53 liv, lot la osi bizin gagn 53 liv. Zot tou bizin gagn parey. E si an ka ena bann kiksoz ki pa pou kapav partaze, par exanp, laservel, par exanp, lapat, enn gro zanimo ena kat lapat, ena set personn. Lerla zot tann bann aranzman avek zot. Zot tann bann aranzman avek zot, lerla ki zot kapav pran sa bann kiksoz la. Mintnan, letan ou'nn fer kourbani, ou'nn akonplir sakrifis, letan ou'nn akonplir sakrifis, inn ariv enn moman, ou'nn apel de kopin, trwa kopin pou donn ou koudme. Letan ou pou donn li koudme, ou'nn donn li koudme, li pa gagn drwa pey ou an term laviann kourbani. Li pa gagn drwa pey ou an bann kiksoz ki dan sa zanimo la, li pa gagn drwa pran sa bann kiksoz la pey ou. Vedir dan plas ki pou donn ou 50 ero, li donn ou 5 kilo laviann. Li pa valab. Vedir si avek zanimo ki nou fer sakrifis, pena okenn biznes ladan. Parey koumsamem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si ou'nn aste enn zanimo, par exanp, 1000 ero, par exanp, ou'nn aste enn zanimo 1000 ero avek niyat kourbani, avek lintansion kourbani. Letan ou'nn pran sa zanimo la, li kout ou 1000 ero, ou ki ou'nn finn fer, ena set personn. Alor, set personn, ou'nn pran 700, 700 ero avek zot. Fer 2100 ero. 7 fwa 3, nou dir ki fer 21. Aster si sa personn la, li'nn aste zanimo la 1000 ero, li'nn met 100 ero lakord, li'nn met 100 ero kouto, li'nn met 100 ero sipa ki zafer ladan, alor li'nn fer enn biznes e sa bann personn ki'nn pran kourbani la, li, li bizin pey sa pou zot. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li pa valab. Vedir avek enn zanimo kourbani, si ou'nn aste li avek niyat kourbani, ou pa gagn drwa revann li pli ser. Sof si li ou metie. Oubien ou'nn aste sink zanimo, enn ou'nn retire pou ou, e kat ou pou vann li pou kourbani, sa li enn lot kiksoz. Me si oumem, ou pa ou metie sa, ou'nn aste li, e apre ki ou'nn finn fer, ou'nn azout larzan avek. Par exanp, ou dir, enn personn dir, ou vinn sakrifie zanimo la kot mwa, ou donn mwa 100 ero lokasion. Alor, personn la ki li fer, sa set personn ki'nn pran par la, li demann sakenn, par exanp, sipa 10, 10 ero, 20, 20 ero, li dir li pa valab. Vedir komie kiksoz, par exanp, si ou'nn aste zanimo la 1000 ero, ou bizin dir sa bann personn ki pe pran par la, li pou kout 1000 ero, se tou. Apre, lerla ou dir li enn lot kiksoz ki pou kout sa apre, sa apar, sa apar, sa apar. Me azordi, dan sa fason la si Iblis atake. Dan sa fason la si Iblis li atake. Vedir, li met waswasa sheytan. Li dir, enn ti mama, to pou fini gagn set personn so larzan. Enn ti mama, fraksion segonn, to pou gagn set personn so larzan. Avek set personn so larzan, mem si li'nn fer 7000 ero, komie zour ou pou viv avek sa? Bon, ena enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala pou et kestionn ou avek sa, e pou ena enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala ki pou ena sa temwin, sa zanimo la akote ou. Li pou dir ki, o entel, o foulann, to ti aste mwa pou fer avek niyat kourbani, me to pa'nn fer mwa sakrifie par niyat kourbani. To'nn fer mwa, to'nn fer biznes avek mwa. Sa zanimo la si pou et temwin zour de Yawmul Qiyama. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mem letan ou'nn amenn zanimo la, donn li enn bon tretman. E si zame ou'nn aste enn zanimo, ena enn lakord dan so likou, pou sa lakord la si ena lalwa sharia ladan. Li dir sa lakord la, ou pa gagn drwa vann li e pran larzan. Vedir si ou vann li, ou'nn gagn larzan, ou donn sa bann miskin, bann pov. Me si ou'nn vann sa lakord la, ou pa gagn drwa servi sa larzan la pou ou. Oubien ou gard lakord la pou oumem, oumem ou servi, oubien ou donn sa lakord la enn lot personn, sa lot personn la, li servi. Alor, parey koumsa mem, letan nou get bann masala ki Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, pou fer qurbani, ena enn riwayat kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ki linn apel Sayyiduna Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha pou regard so zanimo ki pe sakrifie. Parski zour de Yawmul Qiyama, sa zanimo la pou et temwin pou tel personn, oubien pou enn tel, li pou et temwin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Fatima, vinn get sa zanimo ki pe sakrifie pou twa la." Mintnan, ena bann mas'ala ki vini ladan. Si enn personn, linn fer enn mannat, vedir, mannat vedir linn fer enn promes. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala," par exanp, li dir, "O Allah, mo pa pe gagn awlad. O Allah, donn mwa awlad. Si mo gagn awlad, mo pou fer qurbani, enn par qurbani." Alor si Allah subhanahu wa ta'ala, linn donn li awlad, sa mannat la, seki linn finn fer, sa promes ki linn finn fer la, li finn wajib lor li. Sa enn. E deziem, si sa personn la, li sahibe nisab, li bizin pran de par. Vedir enn seki linn pran mannat, e deziem, li sahibe nisab, li ena lemwayin, li bizin pran enn deziem par. Parey koumsa mem, letan enn personn linn gagn so lamor, eski nou gagn drwa sakrifie pou enn personn ki linn gagn so lamor? Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn dir, "O Ali radiyallahu ta'ala anh, fer qurbani pou mwa." E Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anh, apre wafat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anh, linn sakrifie de mouton pou Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, enn personn ki kit dounia, ou gagn drwa sakrifie enn zanimo, sa sawab ki pou gagne la, ou dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe fer sakrifis pou mo mama ki linn desede, o Allah subhanahu wa ta'ala, sa hasana, sa sawab, sa benediksion ki pou gagne la, akord li mo mama oubien mo papa." E parey koumsa mem, nou gagn drwa, par exanp, si enn personn, linn gagn so lamor koumsa, li pa'nn dir ou nanye. Linn gagn so lamor, ou gagn drwa fer sakrifis pou li. Vedir, ou gagn drwa fer qurbani pou li. Me si enn personn, linn dir ou ki fer qurbani pou li, e avan ki linn fer qurbani, linn gagn so lamor. Oubien avan li mor, linn dir, "O entel, o mo garson, oubien o mo tifi, fer qurbani pou mwa." Alor, sa laviann, kouma nou pou fer qurbani, sa laviann ki pou gagne la, pou enn personn avan li mor, linn dir fer qurbani pou li, sa laviann ki li pou gagne la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li pa gagn drwa konsom nanye ladan, li bizin pran sa laviann la, li donn sa bann pov. Me si, par exanp, mo mama inn desede, oubien mo papa inn desede, li pa ti dir mwa fer qurbani. Mwa, par mwa, mo'nn fer so qurbani. Alor, sa laviann la, mo gagn drwa manze, mo gagn drwa donn seki mo anvi. Me dapre mas'ala, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn tir ou donn bann personn pov, enn tir ou donn ou bann fami pros, oubien ou bann ami, ou bann kamarad, e trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ou gard enn tir pou ou lakaz. Alor, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou ki, o mousalman, pa laviann ki tien, pa disan ki tien, pa zanimo ki tien, me kiksoz ki tien, se sa taqwa, parezgari ki ou pe fer la. Be kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "O Bibi Fatima, et prezan letan pe sakrifie to zanimo," kifer? Parski zour de Yawmul Qiyama, li pou et temwin pou twa. Me nou si, nou swiv prinsip bann sahaba kiram. Nou swiv prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou swiv prinsip Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha. Dakor, bien bon. Me di moman ki ariv enn personn ki linn sakrifie zanimo, par exanp, nou dir ki enn zanimo, enn personn, linn sakrifie enn zanimo. Letan linn sakrifie enn zanimo, pou sakrifie zanimo, linn sakrifie zanimo. Me avan ki li sakrifie, li bizin et prezan letan pe sakrifie. Me letan pe et prezan osi, bizin et prezan an term islamik. Pa dir pe fer tro so, ou met enn short avek enn ves, ou vini. E ou pe dir, ou pe montre ou taqwa, parezgari. Pa ou pran ou tifi oubien ou madam ou prezan, li met enn jean bien kole, ena enn gro fler roz dan lazam, enn t-shirt, tintir, seve bien lange, apre ou dir ki li pe exprim so muhabbat, so taqwa, so parezgari. Vedir, ou anvi et prezan, ou prezan parey kouma Bibi Fatima Az-Zahra radiyallahu ta'ala anha ti prezan. Vedir, si nou ena pou swiv din la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir swiv din la konple. Pa swiv enn bout isi, lamwatie laba, trwa kar laba, enn isi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir non. Si ou anvi rant dan din la, rant dan din la konple. Kifer, letan ou rant dan din al-Islam, vedir ou bizin dan enn sel bato, ou pa met ou lipie dan de bato. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki pou et prezan, letan ou pe sakrifie ou zanimo osi, alor ou et prezan dan sa fason la, ki enn mousalman li et prezan, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, parey kouma nou dir, sadqatul fitr. Avan swalat, sadqatul fitr, nou donn fitr, fitr. E sa, avan swalat, ou bizin fini distribie pou bann yatim, pou bann dimoun ki dan nesesite. Me masala kourbani, li pa parey. Si azordi, premie zour Eid, mo pa sahib nisab, vedir azordi, mo pena kapasite, mo pena istitaat, e demin mo gagn istitaat, alor demin li vinn wajib lor mwa. Mem si trwaziem zour, ou'nn gagn sa larzan la, li vinn wajib lor ou. Vedir ninport kan, ki ler ou gagn, ou vinn enn personn ki kapav fer enn kourbani, alor li vinn wajib pou ou. E lor enn mousafir, vedir lor enn vwayazer, kourbani li pa wajib. Me par kont, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn montre nou osi bann dimoun ki malike nisab. Vedir bann dimoun ki bizin, li wajib lor li pou fer kourbani. Vedir enn personn, si li ena 71 edmi tola, vedir anviron 87.48 gram lor ou plis, alor li wajib pou fer kourbani. Oubien enn personn ena 52 edmi tola, anviron 612.36 gram an arzan, oubien ena plis, alor li wajib pou sa personn la li fer kourbani. Alor, parey koumsa mem, li wajib pou fer kourbani dan bann zour ki Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Me si enn personn, li ena kapasite, vedir li ena istitaat dan li, li pa fer kourbani, li aste zanimo la konplet, li donn sa enn miskin. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki mem si li'nn donn sa enn dimoun ki dan lebezwin, me pou li so wajib, li pa'nn aksepte. Vedir li pa'nn konplet so wajib. Lor sa personn la li wajib, pa lor faqir. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li bizin fer so kourbani an premie. Parey koumsa mem, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, ena bann zour, bann zanimo ki manz bann kiksoz malprop, alor sa zanimo la si, nou pa gagn drwa fer kourbani avek sa zanimo la. Si arive, ou'nn pran enn zanimo, so korn finn kase. Letan ou pe amenn zanimo, so korn finn kase. Si so korn finn kase enn bout, alor ou gagn drwa sakrifie sa zanimo la. Me si so korn finn kase depi alabaz, vedir depi o koumansman mem, alor dan sa ka la, li vinn enn defo, nou pa gagn drwa servi sa zanimo la pou sakrifie. Enn zanimo ki bwate, nou pa gagn drwa sakrifie. Enn zanimo ki meg, nou pa gagn drwa sakrifie. Enn zanimo ki ena enn defo avek li, ena enn lipie koupe, oubien lake koupe, oubien zorey koupe, sa bann zanimo la, nou pa gagn drwa fer kourbani, vedir kourbani li pa valab avek sa bann zanimo la. Alor, koumsamem pou egorz zanimo, ena boukou bann masala ankor, me Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn explik nou an detay. Vedir, si premie zour enn personn, li pena kapasite pou fer kourbani, deziem zour li gagn larzan, alor dan sa ka la, deziem zour li akonplir so kourbani. E nou ena trwa zour pou fer kourbani. Par exanp, azordi, vandredi, nou pou ena samdi, nou pou ena dimans. E dimans osi, nou pou fer kourbani avan salatul maghrib. E nou pa gagn drwa, li makrouh tahrimi pou fer sakrifis pandan lanwit. Pandan lanwit, li makrouh tahrimi pou sakrifie enn zanimo. Vedir enn zanimo, li preferab nou fer li dan premie zour, apre ki nou akonplir salatul Eid, alor sa personn la, li fer zaba so zanimo. E enn lot kiksoz, enn dernie kiksoz, epi nou termine. Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, linn explik nou, si enn personn, li malik e nisab, vedir li ena kapasite pou fer kourbani. Me si li pa fer kourbani, vedir li ena sa kapasite la, li pa fer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, li vinn enn gran gounehgar. Vedir li vinn enn personn ki inn akonplir boukou bann pese, inn fer boukou bann pese. E sa osi, enn fason ki Seytan li atake. Vedir ena fason, ena dimoun ki ena kapasite pou fer kourbani, kourbani wajib lor li, me sitan Seytan inn akapar li, vedir dan sa ka la, li rezerv so kas pou al vakans dan plas ki li fer kourbani. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki get bien, letan zot fer kourbani, kourbani li enn kalite ibadat, nou koumans nou mwa Muharramul Muharram avek tristes, e nou terminn nou mwa Zilhaj avek kontantman, nou sakrifie pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou sakrifie enn zanimo pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou kourbani ki nou finn fer, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontigne gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont waswasa e Seytan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.